ก็ถวายได้เลยถวายของได้เลยนะครับส่วนหนังสือซีดีหยิบได้ทุกเล่มเลยนะครับหยิบได้แล้วนะเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญมาหยิบได้เลยครับเซ็ตเลยครับแล้วก็ได้ทุกเรื่องได้หมดเลยซีดีได้เลยครับซีดีนี้ก็มีนะครับเชิญถวายของเลยนะครับเข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆถวายเงินได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับมาจากที่ไหนมาจากที่ไหนครับมาจากธรรมเขาเชิญเลยครับถวายของเชิญเข้ามาเลยนะครับซีดีได้เลยนะครับมาจากแคนาดาเมืองไหนแวนคูเวอร์ค่ะแวนคูเวอร์เคยมาที่นี่หรือเปล่าไม่เคยค่ะแล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงหลานค่ะพามาอ๋อร้านอยู่ที่กรุงเทพเหรออยู่ศรีราชาค่ะอยู่ศรีราชาเป็นคนจังหวัดหนองคายครับอ๋อแล้วโยมไปอยู่ที่แวนคูเวอร์นานหรือยังก็28 ปีค่ะนั่งลูกชายกับลูกสาวพูดภาษาไทยได้ป่ะนิดหน่อยครับนิดหน่อยนะแล้วมาที่นี่อยากจะได้อะไรล่ะก็อยากจะได้ทำอยากได้ธรรมะอยากให้ลูกเป็นคนดีเคยติดตามทาง Facebook ป่ะเคยค่ะเคยอยู่นะเพราะว่าเขาแชร์ไป
ตอนนี้ก็มีถ่ายทอดสดทุกวัน ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็กำลังถ่ายอยู่ ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คนอยู่ที่ไหนก็สามารถติดตามฟังธรรมได้ มีธรรมอะไรอยากจะทราบ อยากจะฟังไหม ก็ลูกๆนี่เขาฟังภาษาไทยไม่ค่อยได้เยอะนะคะก็เขาทราบว่าท่านพูดภาษาอังกฤษได้ก็เลยอยากจะมา เดี๋ยวจะให้หนังสือภาษาอังกฤษไปอ่าน ค่ะ นะ ค่ะ เดี๋ยว Would you like me to speak to you in English or in Thai English ก็ได้ค่ะ English ก็ได้ What do you want to know about Buddhism whatever you speak I'd like to know What do you know about Buddhism so far so far it's a free religion What do you mean by free not paying money ไม่ใช่เป็น freelance so it's very open it's a very open religion and very peaceful Buddhism doesn't force you to do things doesn't force you to believe yeah It's just like a school that gives you information very good It's up to you whether you want to use it or not sure You can take it or you don't have to take it because Buddhism teaches the law of karma What you get is what you do Buddhism just tell you how to do good karma and how to prevent bad karma but you are the one who has to decide whether you want to do it or not like good karma is like being charitable being kind being nice to people and other living beings like animals When you are kind, you're nice, you are charitable, it makes you feel good, it makes you happy. If you're mean, if you are unkind, if you hurt other people, then you're also hurting yourself because you're making yourself unhappy. So Buddhism teaches you to do good things and avoid doing bad things. The bad things that Buddhism teaches us to not to do are the killing, stealing, have sexual misconduct. If you have to have sex, you should have it with your spouse or your husband or your wife. In Buddhism, sexual misconduct means to have sex outside of your marriage. If you want to have sex, you should have it with your partner, your husband or your wife. And also to avoid speaking falsehood, lying. If you find that by saying you will be lying, you just say, "Oh, I cannot say this." You know. If somebody asks you something and you say, if I say it, it will be lying, then you just say, I cannot say it. That's all. Then you won't be lying. Lying is not good because it will discredit yourself. Nobody will believe you again once you start to lie. So if you want to be credible, you should speak only the truth. When you don't hurt other people, then you won't feel bad. If you kill, you will feel bad. If you steal, you will feel bad. If you commit adultery, you will feel bad. So the Buddha said you should avoid doing these things to protect you from hurting yourself and hurting other people. Why doing good will only make people happy, make other people happy, and also make you happy.
Like when you help some people, when they are in need, you help them, they are happy, you also happy. So this is the good and the bad karma that we should do and should avoid. If we want to be happy, if we want to be trouble-free, in order to be able to do this good karma and avoiding doing bad karma, you also must not take in drugs or drink alcohol. Because when you drink, you get drunk, then you will not be able to control your karma, your action. So this is basically the Buddha's teaching. He also teaches the higher kind of happiness, the happiness that you can have within yourself. You don't need to have money to make you happy. You don't need to have things to make you happy. If you know how to meditate, when you meditate, your mind becomes calm and peaceful, and you will have another kind of happiness. This kind of happiness is better than the other kind of happiness, because you don't have to rely on other things, other people to make you happy. And things that you rely on are not dependable, are not always reliable. One day, sooner or later, they will not be able to let you depend on them, because everything sooner or later will have to crash. Everything will have to break up. People die. Things become useless after a while. So if you rely on people or things, when they cannot be reliable, then when you cannot rely on them, then it makes you feel sad. But you can always rely on your meditation practice. Once you know how to meditate, you can always meditate. You can always make your mind peaceful and calm and happy. The way to meditate, we call Buddhist meditation, we call mindfulness meditation. You have to be mindful of something in order to prevent you from thinking about other things. Because when you think, your mind becomes restless and agitated. Your mind starts to crave for things, for things that you think of. So if you don't think about anything, your mind can become empty, become blank, and become peaceful and calm and happy. So in order to make your mind peaceful and happy, you need to be mindful of one thing only, not to let your mind go think about other things. Like if you meditate, when you sit down, you be mindful of your breathing. Just watch your breath, your in and out breath. Be mindful of your breath. And if you concentrate on just watching your breath, then you cannot go and think about other things. If you go think about other things, it means you're not mindful of your breath. If you're not mindful of your breath and you keep thinking, you will not succeed in your meditation. Your mind will not be calm and happy. But if you can concentrate on your breath, mindful of your breath, and not thinking about other things, then your mind will become calm and peaceful and happy. So this is the way to make yourself happy without having to rely on money, on people, on things. Whenever you feel sad, just sit down and meditate. When you stop thinking about the things that make you feel sad, then your sadness will disappear and happiness will return. So this is basically what the Buddha teaches. So if you want to be happy and not hurting yourself or other people, then you should follow the Buddha's teaching. Do good, avoid doing bad things, and meditate. You think you can do this?
3 things? I can try. What's so hard about it? The good thing is easy. Sharing things, you have something, share with your brother. If you have more than you can use, share with someone who doesn't have. In order to have things to share, you must not use them too much. The Buddha said, just use things sparingly, just enough for what you need. Don't use more than what you need. Then you will have something left to share with other people. If you use more than what you need, then you won't have anything to share with other people. Like money, if you spend more than you need to spend, then you spend it all. But if you only spend on what you need to spend, you might have something left to share with other people. It's better to share because you will feel happier than spending money on yourself. Spending money on other people makes you feel better than spending money on yourself. You believe that? Try it. Instead of buying something for yourself which you don't need, buy it for someone who really needs. Then you can feel the happiness arises from your sacrifice, from your generosity. So this is basically the formula to make you happy and to prevent you from being sad. And you can, if you have sadness, you can get rid of your sadness. When you are sad, simply it's because your mind wants something and you cannot get what you want, so you become sad. And all you have to do is stop your wanting, stop your mind from thinking and wanting. When you meditate, you stop thinking, stop wanting, then your sadness will disappear. You don't need to have money. If you want things, you have to have money. And when you don't have money, you become sad because you cannot buy things you want to buy. So when you cannot buy things, just go meditate instead. When your mind becomes peaceful and calm, then you don't need anything. You don't want anything. So you should learn to be mindful, because if you're not mindful, you cannot meditate. When you sit and you're not mindful, your mind will wandering, thinking about everything. So you should learn to be mindful in your daily life. From the time you get up, you should be mindful of something, one thing. You can be mindful of your body. Watch every movement of your body. Whatever you do, just be mindful of your body. Watch it. Like when you are brushing your teeth, just be mindful of just brushing your teeth. Don't let your mind think about other things. If you focus on your brushing your teeth, then you cannot go think about other things. Just concentrate or focus on what your body is doing at the moment. Then you will have mindfulness. Then when you don't have to do anything, you can sit down, close your eyes, and watch your breathing, watch your breath. When you sit down, your body becomes still. When your body becomes still, it will help to make the mind become still. In order to make the mind become still, you have to make the body become still first. If your body moves around, then your mind cannot become still, because your mind is the one who tells the body what to do. See, the body is the servant, the mind is the master. Everything that the body does has to take command from the mind. Before you can come here, the mind has to think first. Think that I'm going to come to this place. Yeah. Before you can get up, the mind has to think first that I want to get up. Before you can walk, the mind has to think first.
So the mind is the one who tells the body what to do. And if you want the mind to be still, you first must let the body be still. So you have to sit down. When you meditate, you have to sit still, not moving around. Then you focus your attention on your breath in order to keep your mind from thinking. And if you can persevere, if you can control your thoughts, stop your thinking, then your mind will become still. And when the mind becomes still, the happiness of the mind will arise. And this kind of happiness is much better than other kinds of happiness. More profound, more intense. Once you have this kind of happiness, then you don't need to have any other kind of happiness. You don't need to have a boyfriend, you don't need to have a husband. When you have a boyfriend, you're gonna have trouble with your boyfriend. You're gonna quarrel, you're gonna, worry about him, you're gonna be unhappy when you don't see him. So instead of being happy with having a boyfriend, you become more unhappy. So it's better not to have anything, because everything is unreliable. Everything can disappear from you anytime. And the happiness that you get from those things will also disappear. And in place will be happy and will be sadness. But if you can meditate and make yourself happy, then you don't need to have anybody or anything. So I recommend you try to meditate. Before you can meditate, you have to be mindful first. You have to have strong mindfulness to be able to stop your mind from thinking. If you don't have strong mindfulness, your mind will keep thinking and thinking and thinking, and your mind will not become calm or still. Then you will not be happy. You will become restless and agitated. You want to get up, you want to go do something. That's because the nature of the mind, once it's not calm, it keep on desiring for things, desiring to do things. It cannot be happy not doing things. See? But no matter what you do, it only brings you a brief happiness. And then that happiness then will disappear. And then it will make you do more things to make you happy again. But then one day your body will not be able to do what your mind tell it to do. When your body gets sick, get old, then you won't be able to use the body to make you happy. Then you will be sad, depressed. So it's better not to rely on the body to make you happy. It's better to rely on meditation to make you happy. Because you can meditate regardless of what happens to the body. The body can be sick, can be old, and you can still meditate. Because when you meditate, you don't use the body. You use mindfulness. So try to develop mindfulness as much as possible. From the time you get up to the time you go to sleep, you can develop mindfulness. Just being mindful of your body, mindfulness of the body. Whatever the body is doing, just be with that action. Don't go elsewhere. Don't let your mind and body separate. Let them do things together. Nowadays, people think that you should multitasking. Let the body do one thing and the mind go think of doing something else. This will only make your mind become restless and agitated and not happy. No matter how much you can achieve, you won't feel any happier. So try to be mindful and try to focus on only one thing.
If you use the body, just watch your body. Or you can use a mantra. You can repeat the name of the Buddha mentally, reciting Buddha, Buddha, or Bhutto, Bhutto. If you recite, then you cannot think about other things. Then when you don't think, then you don't create any emotions. Your emotion arise from your thinking. If you don't think about anything, then there won't be no emotion. Your mind will be calm and rational rather than emotional. So try to do it. Do it one day, just to see what it's like. If you can do it, I think you will find something that you never had before, something good, something that you will like, and it will be your refuge in time of stress, in time of sadness, in time of loneliness. You can use meditation to get rid of all this sadness and loneliness. You can be happy being alone. Okay? แชร์คนอื่นค่ะ แชร์คนอื่นบ้าง Okay, you have my books in English. Read. อีก2 ชุดเหรอไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหมไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่อยู่บ้านด้วยกันชุดDo the 2 gentlemen have any question? All the answers here. Okay. One seat each. You are from Vancouver? Yes. Vancouver. I just gave a talk to people in Toronto a couple of days ago through Skype. We can connect through Skype. There are a group of people meditator in Toronto, and they need some guidance and instruction. So we set up a time of meeting, and then we connect through Skype. Beautiful. Yeah. Beautiful. It was 9 p.m. Here in Thailand, and it's about 10 a.m. in Toronto in the morning. Very beautiful. Yeah. So did you hear what I said to the boys and the boy and girl? Yes. Okay. Yes. Very good advice. Very, All right. very good advice. Buddhism is really the system of teaching, a set of instruction how to lead your life in a way that will make you happy and not having to relying on anything. No. I just like the peacefulness. Yeah. That my life now is later over 75, and I just find I just love the peace. Yeah. Once you have peace, then you don't need to have anything. No, that is yes. And it doesn't matter what condition your body might be in, because you don't need to use the body. No, I just find peace. Yeah. Just try to calm your mind, stop thinking, then you'll find peace Yeah, I just and happiness. with Buddha, very peaceful. ก็เมื่อกี้ก็ได้พูดเป็นภาษาอังกฤษญาติโยมคงจะเข้าใจกัน
ก็สอนให้ตามที่พระเจ้าสอนให้ทำดีให้ละบาปให้ทำใจให้สงบอันนี้เป็นสูตรตายตัวของจิตใจจิตใจมีความสุขถ้าเราได้ทำความดีจิตใจเราทุกข์ถ้าเราทำบาปจิตใจเราไม่สบายถ้าเราไม่สงบถ้าจิตใจเรามีความอยากใจของเราก็จะไม่มีความสุขต่อให้เรามีอะไรมากน้อยเพียงไรก็ตามสิ่งต่างๆที่เรามีนี้ไม่สามารถทำให้เราดับความอยากได้ต่อให้เราหามาอีกมากมายเท่าไหร่ได้มาแล้วก็หมดความหมายไปความอยากใหม่ก็ยังมีโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆความอยากใหม่จะหยุดได้ก็ด้วยการทำใจให้สงบแล้วก็สอนใจให้เห็นโทษของการทำตามความอยากว่าไม่สามารถที่จะตอบสนองความสุขให้กับเราได้สิ่งที่เราได้มาแทนที่จะให้ความสุขกับเรากลับจะให้ความทุกข์กับเราเพราะว่าเป็นของชั่วคราวได้มาแล้วเดี๋ยวก็หมดไปพอหมดไปเราก็อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวอีกดังนั้นเราอย่าไปทำตามความอยากกันเพราะจะทำให้เราวิ่งตะคุบเงาไม่รู้จักจบวิ่งไปเคยวิ่งตะคุบเงาดูไหมตามมันไม่ทันหรอกมันอยู่ข้างหน้าเราอยู่เรื่อยเงามันจะทอดอยู่ข้างหน้าเราอยู่เรื่อยเราวิ่งไปตะคุบมันไปมันก็ขยับไปเราขยับไปมันก็ขยับไปความอยากของเราก็เหมือนกันพอมันอยากให้เราทำนี้พอเราไปทำปั๊บมันก็ไปอยากอย่างนู้นละพอไปทำอย่างนู้นมันก็ไปอยากอย่างนี้ต่อใช่ไหมทุกวันนี้ยังอยากอยู่ป่ะไม่อยากได้นู่นก็อยากได้นี่ไม่อยากได้นี่ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มีความอยากหลายรูปแบบความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสความอยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ความอยากไม่ให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พุทธเจ้าบอกความอยาก3ชนิดนี้อย่าไปทำตามมันหยุดมันได้ไม่ตายไม่ทำตามมันไม่ตายอยู่เฉยๆได้มีความสุขมากกว่าแต่เราต้องรู้จักทำใจให้หยุดมันถ้าหยุดมันไม่ได้มันก็ทรมานเครียดเวลาอยากแล้วไม่ได้ทำอะไรตามใจอยากก็อึดอัดYou want to ask anything? No. No. You know that beside what you heard today, there are things that you might not hear or might not believe. That life doesn't end with your body, the death of your body. Your life continue on because the mind doesn't die with the body. The mind will go seek for a new body. We call rebirth. So this is something that the Buddha had discovered, that as long as you reborn, then you will have to go through the same problem that you're going through right now. Because once you are born, then you will have to get sick, get old, and die. And the Buddha said that if you don't want to be reborn, you have to stop the cause of your rebirth. And the cause of your rebirth are your desire. Your desire to see, to hear, to feel, to touch things. Or your desire to be something or not to be something. The desire to be or the desire not to be. If you still have this desire within your mind, when your body dies, this desire will push your mind to go look for a new body. If you still want to see, if you still want to hear, like if you want to watch movies, listen to music, when you don't have this body, then you will have to go look for a new body. It's like when you have to use the phone. If you still want to use the phone, if you lose this phone, then you will go buy a new phone, right? You cannot say, okay, no more phone. Because you have desire to use the phone, see. So you have to get a new phone. If you have the desire to use a car,
when your old car breaks down, you lose the old car, then you go buy a new car. It's the same way. The body is just like a car to the mind. The mind wants to see, so it needs a body with eyes, with eyes, ears, nose, tongue, so that it can enjoy the thing it see with the eyes and thing it hear with the ears. This is what keeps you coming back and reborn. Reborn has a little good in it, but most of the time it's bad, because when you are born, you have to struggle to make a living, and then you also have to struggle or go through the aging process, going through sickness and death again, which is not anything, which is not something we like to do, but we cannot escape it. The only way to escape it, the Buddha says, is not to reborn. And the only way not to reborn is to get rid of your desire. And the way to get rid of your desire is to become a monk. Then you can have all the time to stop your desire by meditating. See, when you meditate, you stop your desire. Then you don't have to come back and reborn again. Reborn is not good, because there is suffering associated with being born. That is aging, sickness and death, and separation from the things that you love, from people that you love. This will always happen every time you have a birth. Every time you are born, you will have to get old, get sick and die, separate from your loved ones. So if you don't want to have this thing, then you must not reborn. Don't come back. The Buddha don't come back. The Buddha, he's still alive, but he's alive with our body. See, the mind exists regardless of whether there is a body or not. So this is another thing that you should think about. When you feel bad, when you have to get sick, get old and die, then you say there's a way out. You can escape from aging, sickness and death. And you can be happy while you are sick, while you are old and while you die, if you have no desire. The desire is the thing that makes you unhappy. The desire not to get old will make you unhappy when you get old. The desire not to get sick will make you unhappy when you get sick. The desire not to die will make you unhappy when you have to die. But if you can stop this desire, then you will not be unhappy. And the only way to stop this desire is to meditate. When you meditate, you stop your thinking. When your thinking stops, your desire also stops. And your sadness and happiness also disappear. So meditation has many benefits. You don't have to go to work to make money, to buy things, to go on vacation, to go to places. No matter how much you do, you still want to have something to do. You will always want to have something to do. No matter how much you have done, you will still want more. So you should stop your want, your desire, by meditating. Once you can stop your desire, then you don't have to do anything. And you can be happier than going places or doing things that you want to do. Then you don't have to go to work. When you have no salary, you don't have to pay taxes.
It's good to be poor, Yes, yes. but we want to be rich, but we don't want to pay taxes. No worry being poor. Yeah. That's what the monks are. They are poor, but they are happy. For sure. The Buddha used to be rich. He was a prince, and he found he wasn't happy when he was a prince. But when he became a monk, he was happy. Because there's nothing for him to worry. No, When you got nothing to lose, when you got nothing, then you got nothing to lose. no worry. When you have things, then you have things to lose. You will lose everything that you have. Everybody. If you have 10 million, you will lose it one day. When you die, you cannot take it with you. It will go to somebody else. So you worry, see. You don't want to lose that. Instead of being happy, having 10 million, you become unhappy because you have this 10 million that you don't want to lose, but you have to lose. So it's better to be poor, intentionally poor. And in order to be intentionally poor, you have to stop your desire to be rich, see? To become rich. Then you meditate. When you meditate, you stop your desire to become rich. You become happy because there is no desire to drive you crazy. It's your desire that keeps you crazy, going crazy. Nothing else. People are crazy today because of their desire. They want to get this, they want to get that. And no matter how much they get, it's not enough. Want more. So this drives them crazy. So try to be mindful and try to meditate. This will solve the world's problem. If everybody knows how to meditate, then nobody will have to go seek for anything. There are plenty of things to go around. Because all we need are just the food and the shelter and the clothing and the medicine to exist. We don't need anything more than that. And there's plenty of them to go around anywhere. So this is what Buddhism is about, and it's like you say, it's free, it's open, it's up to you. Because whatever you do, you will have to pay the consequence of your own action. If you do good, you'll get happiness. If you do bad, if you keep desiring, you'll be unhappy. You will never find happiness. So do good and don't hurt other people and stop your desire. Then you will be happy all the time. Without having to have anything to make you happy. Because you have the peace of mind to make you happy. ญาติโยมมีใครอยากจะถามอะไรไหมวันนี้ฟังภาษาอังกฤษเข้าใจไหมเข้าใจกันนะเดี๋ยวนี้คนไทยเราพูดภาษาอังกฤษได้กันทุกคนแล้วถ้าไม่มีอะไรก็จะให้พรนะ I'll give a blessing ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโหธรรมวัฏฐานติ
อายุวันโอสุขังภาลังเดี๋ยวก็ยังมีสนทนาธรรมต่อนะถ้าใครอยากจะฟังต่อก็อยู่ได้ใครอยากจะกลับก็กลับได้เดี๋ยวมีคำถามจากทางบ้านเชิญถวายของได้เลยครับใครต้องการหนังสือซีดีก็หยิบได้นะเป็นธรรมทานไม่ต้องทำบุญหยิบไปได้เชิญเลยครับถวายของได้เลยครับหนังสือซีดีได้เลยนะครับ What level of school you are in now? College or high school? College. Graduated yet? Graduated. Already? Bachelor or master? I'm still in college, but I graduated high school. Oh, you graduated from high school. And you first year or second year in the college? First year. First year. I'm only 20. What you study in? I was thinking about real estate, but I'm not really interested in it. Real estate. So what you interested in? I don't know. Maybe Buddhism. I think so. ต้องการหนังสือซีดีก็หยิบได้นะ วางนี่เลยครับวางนี่เลยได้เลยครับได้เลยครับมีครับ เอาเนยกวนมาเลยเอาวางไว้ยังไม่ต้องประเคนวางไว้ ต้องอยู่ในกล่องเดียว เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะเป็นไงสบายดีครับสบายดีครับยังเล่นดนตรีอยู่ป่ะยังสอนดนตรีอยู่ป่ะยังสอนอยู่ครับสอนอยู่นะโอเคเอาไว้ตรงนู้นเลยช่วยเอาซองไว้ตรงนู้นเลย เอาจะใส่รวมกับต้องก็ได้ครับ เอาซองไว้ตรงนี้ก็หยิบซองนี่วางไว้ตรงนี้ สองวางคนนี้รวมไม่ได้รวมสอง เอาไว้ตรงนั้นน่ะ อ๋อ วางไว้ ใส่รวมไปเลยว างไว้วางไว้ ได้เลยครับได้เลยครับไปอ่านได้เลยครับเอาซองไว้ตรงนั้นนะ ปัจจัยวางนี่ครับนอกจากไฟกับไฟถวายท่านได้มาภาวนาปัจจัยวางนี่ครับฝั่งโน้นนะครับต่อเลยได้หนังสือยังหนังสือซีดีแจกนะถ้าต้องการก็หยิบไปได้ว่าไงจ๊ะบายบายเลยหรือเฮลโหลเฮลโหลสมัยนี้เด็กว่ายไม่เป็นนะต้องมีแต่บายบายหรือเฮลโหลเป็นฝรั่งหมดแล้วบอกให้ว่ายไม่เป็นบอกบายบายเองพระเจ้าไม่เป็นแล้ว
อยู่ในกล่องมีไหมมีกล่องสีนี้อย่างนี้แยก2 กล่องไม่เอากล่องใบเข้าไปเลยใบคนมี2 กล่องไม้กว่าเคยเอามาไม่กล่องเดียวก็พอละมันเกะกะมันหลายกล่องเลยครับอันนี้เข้ามาเท่าไหร่นะ267 ค่ะ267เท่าไหร่ที่สุดเท่าไหร่270 ค่ะ270สงสัยเพราะภาษาอังกฤษเขาก็เดี๋ยวไม่ต้องตัดนะเอาเป็นอันเดียวแล้วเดี๋ยวเขาแยกออกเดี๋ยวให้โบเขาแยกออกให้โบเขาแยกออกเอาภาษาอังกฤษใส่ไปที่นึงโยมมาไว้ตรงนั้นเลยวันนี้มาคนเดียวเลยลองให้คำถามทางบ้านคำถามจากคุณโมนีคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเกิดจากผลของการผิดศีลข้อไหนคะหรือเกิดจากการทำกรรมอะไรไว้คะก็ไปนั่งในรถสิถ้าไม่ไปนั่งรถมันก็ไม่มีอุบัติเหตุแล้วอีกการหนึ่งก็กรรมที่มาเกิดไงมาเกิดแล้วมันก็ต้องมาตายกรรมที่เห็นชัดๆมี2 อันกรรมอันแรกก็คือมาเกิดแล้วก็ต้องตายกรรมอันที่2ก็ดันไปนั่งรถที่เขาจะมีประสบอุบัติเหตุส่วนกรรมอื่นไม่รู้นะอาจจะมีอีกอย่างหลายอย่างแต่ที่เห็นชัดๆก็มี2 กรรมนี่แหละคำถามจากคุณเขมฟังพระอาจารย์สอนเลยมีความคิดว่าในช่วงแรกที่ต้องสร้างสติเพื่อให้เกิดสมาธิได้ง่ายนั้นเราต้องไม่ให้กายกับใจแยกกันใจต้องจับการกระทำทุกอย่างของกายแต่เมื่อเกิดสมาธิแล้วเกิดความสงบเราจะสามารถแยกกายกับใจออกจากกันได้เช่นนี้ถูกไหมคะใช่เวลาใจสงบใจก็ปล่อยวางร่างกายใจจะเข้าไปรวมเป็นหนึ่งแล้วตอนนี้ใจมาติดอยู่กับร่างกายเราถึงใช้สติดึงใจออกจากร่างกายเวลานั่งเราก็จะดึงมันออกแต่เวลาเราไม่ได้นั่งเรายังทำงานอยู่แล้วก็ผูกมันไว้กับร่างกายเพื่อไม่ให้มันไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆแต่พอเรานั่งแล้วพอเราดูลมไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอจิตมันรวมเข้าปั๊บมันก็แยกออกจากร่างกายไปเองคำถามจากคุณภัคพรทำไมตอนที่หนูจิตรวมครั้งแรกพอออกจากสมาธิกราบพระพุทธเจ้าไม่เหมือนที่ผ่านมากราบแบบซาบซึ้งในพระคุณในพระธรรมและธรรมทองที่เก็บไว้มาให้พ่อแม่และทำบุญตั้งแต่นั้นมาที่บ้านใส่บาตรไม่ขาดแต่หนูไม่สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และจะปฏิบัติตลอดเวลาบางครั้งก็สงสัยว่าทำไมจิตจึงสั่งให้บริจาคขนาดนั้นเพราะเก็บสะสมมานานค่ะก็เพราะว่าเราเห็นว่าธรรมะดีกว่าเงินทองเงินทองไม่สามารถที่จะมาดับความทุกข์ความวุ่นวายใจของเราได้แต่ธรรมะคือความสงบนี้ดับได้เมื่อเรามีธรรมะที่ดีกว่าเงินทองเราก็ไม่รู้จะเก็บเงินทองไว้ทำไมก็บริจาคได้อย่างง่ายได้เมื่อก่อนเราไม่มีธรรมะเราเลยต้องพึ่งเงินทองดับความทุกข์ดับความยากลำบากต่างๆแต่พอเรามีธรรมะแล้วมันดับได้ดีกว่าเงินทองเลยไม่จำเป็นจะต้องมีเงินทองก็เลยยกให้คนอื่นไปได้คำถามจากคุณกันข้อที่1วัตถุประสงค์ของการเดินจงกรมคืออะไรใช่การทำสมาธิหรือไม่หรือเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถครับก็เป็นทั้ง2 อย่าง
การเดินจงกรมนี่ก็เป็นการเจริญสติหรือทำสมาธิแบบหยาบๆคือก็ดูการเคลื่อนไหวของร่างกายนี่ก็เรียกว่าเป็นการทำสมาธิเหมือนกับดูลมหายใจเข้าออกเพียงแต่ว่ามันจะไม่สงบเท่ากับเวลานั่งเฉยๆแต่อย่างน้อยมันก็ป้องกันไม่ให้ใจไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆแล้วทำให้จิตใจฟุ้งซ่านไม่สบายใจสองเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถเพราะร่างกายของเรานี้จะต้องเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เรื่อยๆเพราะถ้านั่งอยู่ในท่าเดียวนานๆเดี๋ยวมันก็เจ็บเดี๋ยวมันก็ปวดแล้วถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันก็จะพิกลพิการได้ข้อที่2จิตรวมลงหมายถึงอะไรสังเกตง่ายๆได้อย่างไรครับต้องนั่งดูถึงจะรู้ต้องนั่งดูลมหายใจไปหรือพุทโธไปพอเวลารวมมันจะเหมือนตกหลุมตกบ่อแล้วก็นิ่งแล้วก็ร่างกายก็หายไปจิตก็รวมเป็นหนึ่งเหลือแต่สักแต่ว่ารู้เพียงอย่างเดียวข้อที่3จิตตกภวังค์ใช่อาการหูดับหรือไม่ครับก็จิตรวมเนี่ยแล้วติดจิตตกภวังค์คอพับก็แสดงว่าเข้าภวังค์หลับแล้วคำถามข้อที่4การหมั่นพิจารณาหรือนึกคิดเสมอว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรามันไม่เที่ยงเสมอโดยไม่ได้นั่งสมาธิจะเป็นแนวทางที่ถูกต้องหรือไม่ครับได้ถูกต้องเป็นการเตือนใจเป็นการสอนใจไม่ให้ลืมความจริงแล้วเวลาไปเจอเหตุการณ์จริงจะได้ทำใจได้ถ้าเราลืมพอเราไปเจอความแก่ความเจ็บความตายเราจะตกใจเราจะกลัวเช่นเวลาไม่สบายไปหาหมอบอกว่าเป็นมะเร็งนะเราจะกลัวขึ้นมาทุกข์ขึ้นมาแต่ถ้าเราคอยพิจารณาอยู่เนืองคำถามจากคุณหมูบ่อยครั้งที่อยู่ๆก็นั่งพิจารณาเรื่องราวของคนอื่นแล้วก็เอามาสอนตัวเองหรือพิจารณาตัวเองกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นว่ายังไม่เกิดขึ้นตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาถือว่าเป็นการพิจารณาที่ถูกทางหรือไม่ครับมันเกิดความรู้สึกสลดสังเวชใจไม่ค่อยจะอยากมีอยากได้กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นหรือว่ายังไม่เกิดขึ้นก็ถูกแล้วแหละถ้าเราเห็นคนแก่แล้วเรานึกว่าต่อไปเราจะต้องแก่เหมือนเขาหายงมงายหายหลงกับการอยากจะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้การอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวพอเราแก่เราตายเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้มันก็จะทำให้เราลดความโลภความอยากต่างๆได้ลงไปมากพอความโลภความอยากน้อยลงไปความสบายก็จะมีมากขึ้นทุกวันนี้ที่เราวุ่นวายกันไม่สบายกันก็เพราะว่าความโลภความอยากมันคอยผลักเราให้เราไปดิ้นหาสิ่งต่างๆมาหามาได้มากน้อยเพียงไรก็ไม่พอแต่ถ้าเราเห็นความตายเห็นความแก่นี่มันจะไม่อยากได้เลยความพอมันจะเกิดขึ้นมาเลยแล้วมันความสบายใจก็จะเกิดขึ้นคำถามจากคุณตรงฟางเมื่อก่อนปฏิบัติไปเรื่อยๆนานๆเข้าจะเข้าสังคมไม่ค่อยได้พอมีอะไรมากระทบหน่อยจิตก็กระเพื่อมหงุดหงิดต้องปลีกวิเวกไม่ยุ่งกับใครอยากจะถามพระอาจารย์ว่าจริงๆแล้วถ้าปฏิบัติถูกต้องแล้วก็ต้องสามารถอยู่ในสังคมได้ตามปกติโดยที่จิตจะต้องไม่มีอารมณ์ขุ่นมัวเมื่อมีอะไรมากระทบใช่ไหมครับไม่ใช่เอาแต่อยู่สันโดษอย่างเดียวใช่เพราะว่าปฏิบัติยังไม่ถึงขั้นปัญญาไงเพียงแต่อยู่ขั้นสมาธิก็อยากจะอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวพอต้องไปอยู่กับคนนั้นคนนี้วุ่นวายก็ไม่อยากจะอยู่ก็เลยทำให้ไม่สบายใจแต่ถ้าเราถึงขั้นปัญญาเราก็ต้องพิจารณาว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องทำใจให้ได้เราห้ามเหตุการณ์ต่างๆไม่ได้ที่ไหนวุ่นวายถ้าเราไปอยู่ที่นั่นเราก็อย่าไปอยากให้มันไม่วุ่นวายพอไปอยากให้มันไม่วุ่นวายแล้วมันวุ่นวายเราก็จะทุกข์ฉะนั้นเราก็ต้องทำใจวุ่นวายก็วุ่นวายไปแต่เราอย่าไปวุ่นวายกับเขาก็แล้วกันเราก็เพียงแต่อยู่กับเขาไปอันนี้แสดงว่ายังปฏิบัติไม่ถึงขั้นปัญญาอยู่เพียงแต่ขั้นสมาธิถ้าขั้นสมาธิก็อยากจะสงบอย่างเดียวไม่อยากจะยุ่งกับใครไม่อยากจะรับรู้เรื่องอะไรต่างๆแต่ถ้าอยู่ขั้นปัญญาเราก็จะรู้ว่าเราอยู่ในโลกของความเป็นจริงเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราจะต้องอยู่กับเหตุการณ์ต่างๆกับบุคคลต่าง
งั้นเมื่อเกิดมีเหตุการณ์มีบุคคลอะไรต่างๆเราก็ต้องทำใจรับเขาให้ได้อย่าไปอยากให้เขาหายไปหรือว่าอยากให้เราหายไปจากที่นั่นมันก็จะทำให้เราทุกข์ขึ้นมาคำถามจากคุณแสงสว่างการทำบุญด้วยสิ่งของต่างๆด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อย่างเดียวยังไม่ใช่หนทางหลุดพ้นใช่ไหมเจ้าคะเราต้องปฏิบัติควบคู่ไปด้วยใช่ไหมแล้วการที่เราทำบุญในชาตินี้เพื่อที่จะส่งผลต่อไปในชาติหน้าดิฉันเข้าใจถูกไหมคะความจริงทำบุญนี่ก็เพื่อให้เราหลุดพ้นจากเงินทองตอนนี้เรายังติดอยู่กับเงินทองถ้าเราเอาเงินทองไปให้คนอื่นเสียต่อไปเราก็ไม่ติดกับเงินทองเราก็จะหลุดพ้นในขั้นหนึ่งขั้นเงินทองแต่อานิสงส์จากการทำบุญก็ทำให้เราถ้าเรายังต้องกลับมาเกิดใหม่ก็จะมีเงินรอเราอยู่เพราะเงินที่เราสละไปนี้ก็เป็นเหมือนเงินที่เราฝากไว้ในธนาคารพอกลับมาก็จะได้เงินต้นกับบวกดอกเบี้ยด้วยจะได้มากกว่าเดิมเดี๋ยวก่อนนะทางนี้เขาจะรอโยมจะกลับหรือยังจะถวายของเลยยังเลยยังฟังต่อเลยโอเคถ้าคิดว่าจะกลับก็บอกนะคำถามจากคุณทิน่าเมื่อได้เจอกับคุณใสเช่นรู้สึกลมปะทะหน้าแรงมากเห็นวัตถุดำๆวิ่งเข้าหาตัวจะต้องทำอย่างไรคะก็ทำใจเฉยๆมันเป็นมายามันทำใจไม่ได้หรอกเหมือนดูหนังอะเวลาดูหนังเขายิงกันตูมตามคนดูจะไปถูกยิงด้วยป่ะใจก็เป็นเหมือนคนดูเหตุการณ์ที่มาปรากฏในใจก็เป็นเหมือนเหตุการณ์บนจอภาพยนตร์ไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจนะมันมาแล้วปั๊บเดี๋ยวมันก็ไปเหมือนหนังระเบิดกันตูมตามยิงกันสนั่นหวั่นไหวคนนั่งดูก็ไม่ได้โดนกระสุนแม้แต่ลูกเดียวใจก็เหมือนกันใจก็ดูอะไรต่างๆที่มาให้เรารับรู้เหมือนดูหนังแต่เราไปคิดว่าเป็นของจริงของจังเราก็เลยไปตื่นเต้นหวาดเสียวไปกับมันเท่านั้นเอง ให้รู้ว่าเรากำลังดูหนังอยู่เข้าใจไหมเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนเนี้ยเหตุการณ์อยู่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนหนังใจเราเป็นเหมือนคนดูแต่ใจเราไปคิดว่าเราเป็นตัวแสดงซะเองคิดว่าร่างกายนี้เป็นตัวเราเป็นตัวแสดงความจริงร่างกายนี้ก็เป็นตัวละครอยู่ในจอหนังอีกตัวหนึ่งถ้าเราดูอย่างนี้แล้วใจของเราก็จะไม่เดือดร้อนอะไรจะเกิดก็เกิดไปต่อให้มันยิงกันตายต่อให้มีระเบิดนิวเคลียร์ตกมาตรงนี้ใจก็ยังอยู่มันใจไม่มีอะไรมาทำลายใจได้ทำลายได้ก็แค่ร่างกายกับของต่างๆนี้เท่านั้นเองซึ่งก็เป็นเหมือนกับภาพยนตร์เวลาดูภาพยนตร์เขายิงกันตูมตามเขาใส่ระเบิดกันตึกรามบ้านช่องพังทลายไปหมดแต่คนดูไม่เป็นอะไรใช่ไหมใจเป็นคนดูแต่เหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏให้ใจรู้เนี่ยเป็นเหมือนภาพยนตร์งั้นอย่าไปตื่นเต้นตกใจให้ดูเฉยๆแต่ใจเราตอนนี้ดูเฉยๆไม่เป็นเพราะไม่เคยฝึกให้มันดูเฉยๆชอบดูแล้วชอบไปมีปฏิกิริยากับสิ่งที่เราดูพอดูปั๊บก็ไปรักไปชังไปกลัวไปหลงมันก็เลยตื่นเต้นตกใจไปหมดเนี่ยถ้ามาฝึกทำสมาธิบ่อยๆต่อไปใจมันจะไม่ตื่นเต้นตกใจมันจะไม่รักไม่ชังไม่กลัวไม่หลงมันจะดูเฉยๆได้คำถามจากคุณรักสุขภาพเมื่อคืนหนูตื่นมานั่งสมาธิตอนตีหนึ่งจิตสงบมากตั้งแต่นั่งสมาธิมาเป็นความรู้สึกว่างไม่รู้สึกถึงร่างกายไม่ต้องคอยประคองปกติหนูจะนั่งสมาธิในตอนเช้าจะรู้สึกได้ว่าเป็นคณิกะสมาธิและต้องคอยประคองไว้ค่ะหนูมาพิจารณาว่ามาจากการที่เรายังไม่มีเรื่องราวอื่นๆที่ต้องคิดปกติหนูจะดูลมหายใจนั่งสมาธิในตอนเช้าประมาณ 6-7 โมงเช้าประมาณ 9 โมงก็ต้องลงมาเปิดร้านสมาธิยังจะไม่ค่อยรวมค่ะขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ด้วยค่ะก็เวลามาทำงานก็ให้มีสติคอยคุมใจ ให้อยู่กับงานที่เราทำเพียงอย่างเดียว อย่าปล่อยให้ใจคิดเพ้อเจ้อเพ้อฝันอย่าปล่อยให้ใจคิดไปตามความอยากต่างๆควบคุมใจเอาไว้แล้วมีเวลาว่างก็พยายามนั่งบ่อยๆ
แล้วต่อไปใจเราก็จะรวมได้ง่ายขึ้นและอยู่ได้นานขึ้นอยู่ที่สติกำลังของสตินี้สำคัญมากถ้าไม่มีสติก็ไม่มีวันที่จะทำใจให้สงบได้คำถามจากคุณเขมมีผู้เตือนว่านั่งสมาธิมากทานอาหารก็น้อยจะมีปัญหากระดูกพรุนกล้ามเนื้อรีบบอกเขาว่าเราเดินจงกรมเป็นการออกกำลังวันละ 2-3 ชั่วโมงอยู่แล้วเขาอยากให้เราไปฟิตเนสแต่บอกว่าเราไม่มีเวลาไปเพราะอยากทำสมาธิเราเข้าใจถูกไหมเจ้าคะเพราะพระท่านก็ใช้การเดินจงกรมเป็นการออกกำลังกายและก็เห็นท่านอายุยืนยาวนั่นน่ะสิทำไมของจริงไม่ดูกันพวกฟิตเนสนี่มันตายกันอายุเท่าไหร่อยู่กันถึง80-90 ปีกันหรือเปล่างั้นก็เรื่องของใครของมันน่ะอย่างนี้ดีกว่าเธอว่าเธอทำอย่างนี้ดีเธอก็ทำไปก็แล้วกันฉันว่าฉันทำอย่างนี้ดีฉันก็ทำของฉันไปก็แล้วกันไม่ต้องไปก้าวก่ายเรื่องชีวิตส่วนตัวของผู้อื่นจะดีกว่าตอนนี้หมดแล้วนะเดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกเพราะว่ากำลังเขียนกันอยู่กำลังเขียนกันอยู่กำลังพิมพ์กันอยู่มีคำถามไหม You got questions? So we're from Vancouver, ใช่ไหม In Vancouver, a lot of people are very money driven, work driven. You pretty much work to live there, and it makes you very anxious. So how do you get over that? You have to lessen your desire. When you say One less. Don't want more. Just the basic. Just want to have enough to exist. Then you won't have much to worry, to push yourself. The reason why you're anxious because you want more and more things, and when you cannot get what you want, you become anxious. So you have to more or less learn to let go. There are things that you cannot. There are things that you can do, and there are things that you cannot do. So the things that you can do, you do what you can do, and the things that you cannot do, just let it be. Then you won't be anxious. We're anxious because we're trying to do things that we cannot do. We're trying to get things that we cannot get. And the reason is because we have so much desire to have so many things, to be able to do so many things. So this keeps you going crazy, driving you mad. So you should start to prioritize and maybe make a checklist of what you really need and what you don't need. And then what you need, then just try to get them, you know. And what you don't need, just put it as maybe yes or no, doesn't matter, you know, whether you get it or not. Then you won't be so anxious. You know. Are monks allowed to cry? Well, it's not allowed or not allowed. We're not prohibited to cry, you know. But normally, if we have mindfulness, we don't usually cry. Not if we cry, maybe something really bad happens, like you losing your father or your mother, something that you really love. But in normal circumstances, you know, we don't cry, you know, because we don't have much desire to have anything. We don't expect people to be nice to us. We don't expect people to say nice things to us. So we don't cry. We expect people to say bad things, especially when we study with a teacher. A teacher usually don't tell you good things. The teacher always scold you, tell you bad things, tell how bad you are, so you can improve yourself. See? So we don't feel bad when we are scolded, when we are reprimanded, because we are here to to do the right thing. And when we are not doing the right thing, then the teacher will then tell us that we are not doing right. So we usually don't cry, as monks.
But you can cry if you want. But I don't see monk cry. Because monks don't expect much of anything. See, when you expect and then when you don't get what you expect, then you cry. Buddha teaches monks not to expect anything. Hope for the worst, hope for the best, expect the worst, and just do what you can. See, this is simple. If you can do this, then you will always be happy. We always expect the worst. The Buddha teaches us to think of getting sick, getting old, and dying all the time. This is teaching us to expect the worst, and it's gonna happen. But hope for the best. Hope that we can meditate and then be able to ride the bad expectation. If we can meditate, then we can ride over the getting sick, getting old, and die. It will not affect or hurt us. We actually have a monk at time who emigrated to Vancouver. His family lived there, but he's here now, work as a monk. He's been here for I think 2 years now. I think he works as a teacher in Vancouver. He's Thai. His parents moved to Vancouver and lived there. But he came here last year to become a monk, and he's still here now. His name is Matthew. English, his Thai name is Om or Om. I'm not sure. Yeah. How come you went to school in California out of all places? Well, when I was here in Thailand, just like anybody, you want to go places. And I heard so much about the USA, then I just open up, look into the catalog for school, and I thought California is a mild place, weather-wise, not too cold, not too hot. So I picked California for that purpose, that reason. Then I just choose the school, and whichever school I got accepted, then I go to that school. I got accepted at Fresno, California. That's about halfway between LA and San Francisco. It's an agricultural town. A lot of agriculture, a lot of farmers. They plant grapes and fruit orchards, things like that. It wasn't like palm trees and the beach and all. No. No. But in the summer, I go to Los Angeles to work during the summer. Did you like it there? Half and half. I like there are good things and bad things. Let's put it that way. Yeah. So I guess it's the same everywhere. You like it there? Do you like Vancouver? No. Have you ever stayed here in Thailand for any length of time? We went to school in Nong Khai for about 3-4 months. It was a Catholic school. I see. You enjoy living in Thailand? It's nice and peaceful, yeah. Different, yeah? It's free. Not so much pressure like you have in the West. No. In the West, you hardly have time to do anything. There's so much thing for you to do. That's why you feel anxious. Yeah. So it's hard. That's the thing I didn't like about being in the States, is being pressured. I have to go to school, I have to work, so I hardly have any time just to relax, no relaxation. You seem like if you're relaxing, you're not producing. Exactly. Which is wrong. Relaxing is producing happiness. You need to relax. You need to have time to reflect and to be calm and peaceful. But there's so many things you want. There's so many things enticing you to have. That you go see when you
turn on the television, they start selling you cars and houses and clothing and so forth. It makes you want to have everything. And since you don't have the money, then you have to work. You have to go to school, so that you can work and have jobs and can have money and buy things, go on holidays, go on vacation. So this thing keeps pushing you you're like a guinea pig, like a donkey. They they hang a little carrot in front of you, and So when you come to Thailand, you see people living with less, and they can be happy. See? People here, some people don't have much, but they're happy. So I guess that's what I didn't like about being there. I feel so much pressure because everything is also expensive. Back in Thailand, things are cheap. You can don't have to work too hard. Don't have to have much money. It can exist. Maybe you come back and live here one day. One day. Your father come with you this trip? The other two men are just your mom's friend? Come together from Canada? My mom and dad aren't together. Oh, I see. And you live with your mom and And my brother. I see. Your brother is younger. 2 years apart. 2 years. Still in high school. Are you a junior or sophomore? He was supposed to graduate last year. I'm 1 year behind. 1 year behind. Yeah. Okay. Anything else? Where is the washroom? Yeah. Go down there, straight down there. Down the path. ใครมีคำถามอีกไหมเข้ามายังถามต่อ มีคำถามหนึงครับ ก็ผมคงต้องอ่านเองครับ มาจากลาสเวกัสหรือเปล่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อันนี้จากคุณนิพพานังนะครับการสนองราคะตัวเองบางครั้งเพื่อกำจัดความกำหนัดทางเพศเป็นครั้งคราว เพราะยังมีความยินดีทางเพศอยู่บ้าง แล้วรีบมาเจริญภาวนาต่อถือว่าผิดศีลหรือมีผลอย่างไรกับการปฏิบัติไหมครับ ก็แปลว่าเราแพ้มันเลยถ้าเราอยากจะภาวนาต้องภาวนาตอนที่มันเกิดราคะขึ้นมาแทนที่จะไปเสพกามเวลาเกิดราคะขึ้นมาก็พิจารณาอสุภะดูอาการ32ของร่างกายดูซากศพถ้าเราพิจารณาซากศพดูอาการ32ดูตับไตไส้พุงดูโครงกระดูกดูหัวใจดูปอดดูอะไรกามราคะมันก็จะดับไปไม่ใช่ไปเสพกามเสร็จแล้วก็มาพิจารณาสุภาพ นะทำผิดเวลาควรจะทำก่อนเกิดกามราคะพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราหมั่นพิจารณาอสุภะอยู่เรื่อยๆเพราะเวลาเกิดอสุภะเกิดความกามอารมณ์ขึ้นมาเราจะได้ดึงอสุภะมาดับมันได้อสุภะนี่ก็เป็นเหมือนน้ำดับไฟไงถ้าเราไม่เตรียมน้ำไว้ก่อนเวลาเกิดไฟไหม้เราก็จะไม่มีน้ำดับถ้าเราเตรียมน้ำไว้พอไฟลุกปั๊บเราก็ตักน้ำสาดเข้าไปมันก็ดับได้ไม่ใช่ไปวิ่งหาน้ำอยู่ตรงไหนกลับมาถึงไฟมันก็ไหม้ไปหมดแล้วงั้นต้องหมั่นถ้าเรามีปัญหาเรื่องกามราคะแล้วเราอยากจะปราบมันเราก็ต้องหมั่นพิจารณาอสุภะอยู่เรื่อยๆพิจารณาการ32ของร่างกายโดยเฉพาะของคนที่เรามีกามอารมณ์ด้วยอย่าพิจารณาของเรามันไม่ต้องพิจารณาหรอกเราพิจารณาของคนที่เรารักเราชอบนะแล้วเขาถามว่ามีผลต่อการปฏิบัติไหมครับอาจารย์ถ้าทำทีหลังมันก็ไม่มีผลนะสิใช่ไหมทำทีหลังเนี้ยพอมันเกิดมันก็ไปทำแบบเดิมอีกพอเกิดการมาราคะมันก็ไปเสพกามเสร็จแล้วมันค่อยมาภาวนามันก็ไปมันไม่ไปไหนหรอกเหมือนเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราให้มันหายก่อนแล้วก็มากินยาตอนที่โรคภัยมันหายแล้วกินไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรต้องกินตอนที่มันเป็นโรคภัยมันจะได้หายได้อย่างรวดเร็ว
ำถามจากคุณสิทธิศักดิ์กายละเอียดเป็นส่วนหนึ่งของจิตหรือเปล่าครับถ้าไม่ใช่กายละเอียดกับจิตต่างกันอย่างไรครับก็คำว่ากายละเอียดก็เป็นคำพูดที่เราหมายถึงตัวจิตนะกายหยาบกับกายละเอียดหรือกายทิพย์กายละเอียดก็คือกายทิพย์คือกายที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ใจของเราไม่มีรูปร่างเหมือนกายหยาบคือร่างกายเราก็เลยใช้ภาษาว่ากายหยาบคือร่างกายกายละเอียดก็คือใจคำถามจากคุณพลพิทักษ์การสวดมนต์ทุกวันแล้วทำให้ชีวิตการงานเราดีขึ้นจริงหรือไม่ครับก็มีส่วนเพราะว่าถ้าเราสวดมนต์เราก็จะมีสติเวลาทำงานก็จะทำงานได้ดีเจ้านายก็ชอบก็จะขึ้นเงินเดือนให้ถ้าเราไม่มีสติเวลาทำงานบางทีก็ทำผิดถูกเจ้านายก็เบื่ออาจจะไม่ขึ้นเงินเดือนให้หรืออาจจะให้ลาออกไปซะเลยถ้าสร้างความเสียหายให้กับบริษัทเขาคำถามจากคุณศักดิ์นรินทร์ผมนั่งภาวนาพอจิตสงบก็เห็นว่าอาการสงบก็ตัวหนึ่งจิตที่ไปรู้อาการตัวสงบก็ตัวหนึ่งกายที่มีอยู่ก็ตัวหนึ่งแล้วก็พิจารณาต่อไปว่าทั้งสามส่วนนี้ต่างกันอยู่อย่างเป็นแต่มันอาศัยร่วมกันผมต้องทำอย่างไงต่อครับก็ในขณะสงบก็ไม่ต้องทำอะไรเวลาออกจากความสงบมาก็พิจารณาว่าตัวไหนถาวรตัวไหนไม่ถาวรตัวไม่ถาวรก็อย่าไปยึดอย่าไปติดมันเช่นร่างกายมันไม่ถาวรก็อย่าไปยึดไปติดมันใจนี่มันถาวรเราก็อยู่กับใจไปส่วนความสงบมันก็อยู่ที่เราถ้าเราทำมันก็สงบถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่สงบถ้าเราอยากสงบเราก็ต้องทำคำถามจากคุณฝนคนไข้ที่เจ็บป่วยถ้ารู้ตัวว่ากำลังจะตายจะกำหนดจิตอย่างไรคะไม่รู้เหมือนกันถ้าถึงเวลานั้นแล้วมันสายไปแล้วเหมือนนักมวยที่ไปขึ้นชกแล้วจะไปให้โค้ชไปบอกให้ต่อยอย่างนั้นต่อยอย่างนี้ถ้าจะให้สอนก็ต้องสอนตอนที่ก่อนที่ยังไม่เจ็บยังไม่ตายเช่นตอนนี้ถ้ายังไม่เจ็บไม่ตายก็หัดทำใจให้สงบนะหัดนั่งสมาธิหัดฝึกสติอยู่บ่อยๆแล้วต่อไปเวลาตายจะได้ทำใจให้สงบได้คำถามจากคุณอักษรโยมทำบุญใส่บาตรที่หน้าบ้านจะได้บุญเหมือนการไปวัดไหมคะเหมือนกันบุญทำที่ไหนก็ได้ทำที่อื่นทำกับคนอื่นก็ได้ไม่ได้ทำกับพระทำกับเด็กพิการก็ได้ทำกับปลากับนกก็ได้เช่นเราไปปล่อยนกปล่อยปลาถ้าจำนวนเงินที่เราใช้เท่ากันก็ได้บุญเหมือนกันเอาเงินไปปล่อยเงิน100 บาทไปปล่อยนกปล่อยปลาเอาเงิน100 บาทไปซื้อข้าวใส่บาตรให้กับพระก็ได้บุญเหมือนกันบุญคือความสุขใจคำถามจากคุณหยาดลุ้งการบริกรรมพุทโธขณะที่เดินหรือนั่งนั้นคำบริกรรมที่เราบริกรรมควรท่องให้กึกก้องในใจหรือควรบริกรรมให้เป็นไปตามปกติคะก็บริกรรมตามปกติให้สบายอย่าไปเครียดกับการบริกรรมคำถามจากคุณกนกพรวัดได้กฐินหลวงไหมคะวันไหนคะวันนี้เป็นกฐินหลวงทุกปีเนี่ยเพียงแต่ว่าใครจะเป็นผู้อัญเชิญมาปีนี้ก็การบินไทยเป็นผู้อัญเชิญกฐินหลวงมาในวันเสาร์ที่29 ตุลาคมเวลาประมาณ 10 นาฬิกาคำถามจากคุณลิปตาระหว่างนั่งรอคิวนั่งในรถหรือนั่งขายของสามารถบริกรรมพุทโธไปด้วยได้ไหมคะตอนนี้พยายามบริกรรมให้มากในระหว่างที่ทำงานแบบไม่ได้ใช้สมองเช่นเวลาทำงานบ้านด้วยค่ะใช่ทำได้ทั้งวันเลยทำได้ทุกอิริยาบถทุกงานเลยถ้าไม่ต้องใช้ความคิดในการทำงานก็ให้บริกรรมไปเรื่อยๆคำถามจากคุณอุมาพรสามีเจ้าชู้มากเป็นกรรมที่เราเคยทำมาหรือเปล่าคะพยายามปล่อยวางไม่ยึดติดแต่ทุกครั้งที่เขามีคนอื่นใจมันเป็นทุกข์ทำอย่างไรให้ใจไม่ไปยึดติดคะก็ต้องมองเขาว่าไม่ใช่เป็นแฟนเราเนี่ยคนที่ไม่ใช่เป็นแฟนเราไม่เห็นเราไปทุกข์กับเขาเลยใช่ไหมเขาจะไปมีแฟนที่ไหนไปยุ่งกับใครเราก็เฉย
ก็มองเขาว่าเป็นคนรู้จักกันเฉยๆก็แล้วกันอย่าไปถือว่าเขาเป็นแฟนเป็นของเราพออะไรเป็นของเราเรามักจะหวงพอหวงแล้วพอเขาไปเป็นของคนอื่นเราก็จะทุกข์งั้นอย่าไปถือว่าเป็นของเราคำถามจากคุณณรงค์เดชละกามยากมากครับทำยังไงครับต้องมันพิจารณาอสุภะอยู่เรื่อยๆหมดแล้วนะมีใครอยากจะถามอะไรไหมถ้าไม่มีวันนี้ก็จะได้เลิกเร็วหน่อยเพราะว่าคงจะได้ยินได้ฟังกันมาพอสมควรก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าพรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสได้คุยกันได้ฟังกันต่อวันนี้ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาก็ขอให้นำเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ไปพินิจพิจารณาไปปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งขึ้นไปเถิดเอาไว้ทำไม place it there when you going back November 2nd. I see you're on vacation right now Vacation check. actually you should be in school right or not yet I was taking a course. I had another question. So, the amulets, the Buddha, doesn't mean anything it's just belief people feel comfortable when they wear them they feel like it's protecting them but actually it's just a piece of material it cannot protect you from anything how about the tattoos and all? same thing the only thing that will protect you is your action if you do good then no one will hurt you but if whatever happens to you you just have to accept this is part of life accident or you run into some bad people and they hurt you this is part of life if you don't want to run into this thing then don't be born like taking a birth Taking a birth. How do you stop that? I'm already alive. well next time see the next one this one you just have to accept the consequences of being born if you don't want to have the same thing again then stop all your desire when you have no desire and then when you die when your body dies then you won't go seek a new body then you won't be born again like the Buddha he's still alive but he doesn't have to have a body to be alive to be happy So you would say Buddha is spirit. well the mind of the Buddha you cannot spirit same thing with our mind once there's no body we call the mind spirit but we keep coming back see because we still have desire and when you come back you have to face the consequence of being born face all the problem and the troubles and the dangers and everything that can happen it will only happen when there's a body when there's no body then it cannot affect you so stop accept that whatever happened now this is part of the consequence of being born like getting sick getting old and die if you accept then your mind will not be hurt your mind will be calm if you try to resist you will be always anxious you will always worry and you will never be happy and if you don't want to come through the process again and stop your desire become a nun go become a nun I don't see many nuns. they are not in this monastery but they are in Thailand they are not many as monks but there are some monastery where they have nuns living together or some monastery will have a section devoted to nuns to live in they usually don't come out though they stay except during the time when they have to come to do some function with the monk like in the morning coming to give food to the monks and things like that but otherwise they will seek seclusion and meditate be alone
So you don't see them going here and there running around. This is your what number of trip have you been here now? Number. I've been to Thailand many times, but usually when I come to Thailand, I like going to temples because in Vancouver they don't have any. Only one that we visit once a week. So how many times you been to Thailand now? Many? Almost every year. Not every year, but my whole life I've been coming back. Okay, and you can speak some Thai. Okay. Okay, good. Don't forget. That's a good language. It is. It can become useful when you want to go stay in a temple. Okay. Good luck to you. อาจารย์ค่ะพี่จะขอถ่ายรูปกับ